Noj qab nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa cov mloog hmov tshua sawv daws, zoo siab tos txais nej los koom rau peb ntu xov tooj cua tshaj xov xwm nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas. Ntsib sawv daws nyob rau hnub no yog hnub tim 11 lub 3 hlis 2025 txwm rau 4 hlis xiab 13. Kwv tij Hmoob hmov tshua, yog caij nyoog uas peb kwv tij neej tsa tsoom tub qoob loo sawv daws sam sim npaj tej npoo av rau kev ua qoob ua loo zom zaws. Ib txhia twb npaj tag lawm, ib txhia kuj sam sim npaj tseem nyob rau nruab liaj nruab teb. Li ntawd niaj hnub no los tshav ntuj kuj kub kub yom, sawv daws tej quav nroj tej zaum kuj yuav qhuav daj nkig nkuav nkuav ces kuj yuav ua rau sawv daws hlawv tau kub zoo, lossis yog yuav ua rau sawv daws tuaj yeem cog tau qoob tau loo li lub siab xav. Ib qho lub sij hawm no tus xov tooj cua xav nqua hu tuaj txog rau peb niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, caij ntuj qhuav tawm tuaj lawm, vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav muaj kev ceev faj xyuam xim rau kev siv hluav taws, tsis hais yuav yog nyob rau nruab liaj nruab teb lossis yog hauv vaj hauv tsev. Hais kiag li niaj hnub no sawv daws yeej pom hais tias xeeb muaj txheej xwm hluav taws kub zuj zus lawm. Li ntawd peb niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yuav tau saib yus tej vaj tse, yog tias qhov twg muaj tej hluav taws xob qub lawm, kuj yuav tau mus yuav tej tshiab los pauv kom muaj kev tso siab nyob rau hauv vaj hauv tsev. Ho kev mus luaj teb, mus hlawv teb, mus pw nruab liaj nruab teb los yuav tsum muaj kev ceev faj, tom qab uas zaub mov noj tag yuav tsum tua hluav taws kom zoo tso mam tawm mus rau lwm qhov. Ho kev yuav hlawv tej quav nroj los ib yam nkaus, yuav tsum hu yuav tsum thob kom deb mam li hlawv, thiaj li yuav tsis kub kis mus rau lwm thaj tsam, thiaj li yuav tsis muaj kev puam tsuaj rau lub neej txoj sia los kuj yam li tej nroj hav zoov hav tsuag. Tos txais sawv daws los mloog rau peb ntu xov tooj cua hais xov xwm hnub no kuj muaj xov xwm tseem ceeb los tshaj tawm rau sawv daws tau mloog. Li ntawd txij no mus sawv daws sib cog los mloog xov xwm. Thawj pwm tsav tau mus txhawb nqa kev ua lub luag hauj lwm nyob rau hauv xeev Xes Koom. Tas xov xwm ntawv luam ntawm teb chaws Laus tau sau paub tias, hnub tim 9 lub 3 hlis xyoo 2025 tag los no, yawg thawj pwm tsav yawg Xom Xais Xis Phas Nros thiab nrog rau qhab nab tau nqis mus ua lub luag hauj lwm nyob rau hauv xeev Xes Koom. Kev mus zaum no yog tau kev tos txais los ntawm yawg Lev Lais Xis Vib Lais, thawj pov tswj xeev Xes Koom nrog rau tsoom tub coj xwm qib xeev qib moos thiab cov uas muaj feem xyuam tuaj koom tos txais. Nyob rau lub sij hawm uas tau mus saib xeev Xes Koom nyob rau zaum no, yawg kuj tau mus saib lub hoo nkas ua cawv nyob rau ntawm npaum li xav Ib Pees, kev lag luam qham os qham qhaub nyob rau hauv moos Thaj Tees. Lub hoo nkas ua cawv no twb pib los thaum xyoo 2005 los lawm, thiab los txog rau xyoo 2008 kuj tau los teeb ua lub hoo nkas ua cawv no. Lub hoo nkas no pib ua cawv tau plaub hom xws li cawv maj kham pob, cawv maj cas, cawv maj noj thiab nrog rau cawv txiv tsawb uas tau txais txiaj ntsig zoo nyob rau hauv sim neej. Yog li los txog rau xyoo 2023 tau los ua ob hom cawv ntxiv xws li cawv kas fes, cawv maj kham pob phij xej los yog tshwj xeeb. Los txog rau niaj hnub tam sim no lub hoo nkas no tuaj yeem ua tau cawv tag nrho yog 20 txhiab hwj, tuaj yeem coj mus muag rau tsoom tub lag luam nyob rau hauv teb chaws los yog txawv teb chaws, yog ib hwj twg yog 8 txhiab kis. Nyob rau lub sij hawm no yawg thawj pwm tsav kuj tau los muab lus coj qhia thiab ua tsaug txog rau kev tuaj ua tiav lub luag hauj lwm ntawm kev ua cawv nyob rau hauv peb teb chaws, tuaj yeem ua rau niam txiv pej xeem muaj lub luag hauj lwm ua, tseem ceeb yog kev txhim kho fab xej thab kiv sim neej ntawm moos thiab hauv xeev. Dhau ntawd lawm yawg kuj tseem tau los muab lus nqua hu rau tsoom tub lag luam kom sib cog txhim kho kev ua cawv no kom tau txais txiaj ntsig zoo dua qub. Dhau ntawm kev tuaj saib lub hoo nkas ua cawv no lawm, yawg kuj tseem tau nqis mus saib lub hoo nkas ua qos Khu Mis Xais, yog ib lub hoo nkas uas twb tau pib los thaum xyoo 2018, 2019 los lawm. Lub hoo nkas no tuaj yeem ua tau qos tag nrho yog 350 tawm tooj tom ib hnub twg. Hais kiag li xyoo 2024 tag los no tuaj yeem ua tau hmoov qos tag nrho yog 152 txhiab tawm tooj, thiab xa coj mus muag rau tsoom tub lag luam txawv teb chaws tau tag nrho yog 29 txhiab tawm tooj. Nyob rau lub sij hawm uas tau mus saib lub hoo nkas no yawg kuj tseem tau nqua hu rau tsoom tub coj xwm hauv xeev hauv moos kom sib cog nqua hu niam txiv pej xeem los cog qos kom tau ntau txhawm rau xa coj mus rau hauv hoo nkas, kom niam txiv pej xeem muaj nyiaj coj los txhim kho rau hauv sim neej. Dhau ntawd lawm yawg kuj tseem tau sib cog nqua hu rau tsoom tub coj xwm kom sib cog ntsuam xyuas txheej xwm huab cua nyob rau ntawm hoo nkas no kom muaj huab cua zoo txhawm rau tsis pub kom muaj kev puas tsuaj los rau sim neej, thiab ua tej ntaub ntawv ntawm hoo nkas kom raug mus raws li nib tib kam uas tau teev cia. kawm paub txog rau hauj lwm tuav tswj, kev khaws sau, kev poos teej thiab kev xa qos ntoo muag tawm rau txawv teb chaws. Ntawv luam Vias Cas Mail sau tias hwm tsam qoob loo thiab xyoob ntoo nrog rau hwm tsam uas xav hab kam thiab kev lag luam tau tsa rooj yog lug kawm paub hais txog rau hauj lwm tuav tswj, hauj lwm khaws sau, kev poos teej thiab kev xa qos ntoo muag tawm uas yog tsa saw rau hnub tim 6 lub 3 hlis 2025 no nyob rau tsev tos qhua Cam Pas Ram hauv tuam ceeb Pab Xes xeev Cam Pas Xas. Ua thawj los ntawm yawg Xwm Lwm Xais Kas Mas Xis lwm thawj pwm tsav, thawj khab nab tsim kev yooj yim rau fab kev lag luam thiab kev xa khoom qib peev txwm nrab, muaj pwm tsav qoob loo thiab xyoob ntoo, pwm tsav uas xav hab kam thiab kev lag luam, pwm tsav txum koom xwm thawj pwm tsav, thawj pov tswj xeev Cam Pas Xas, tsoom thawj chav hais kam, thawj thiab lwm thawj pawg nrog rau tus sawv cev ntawm foom hauj lwm uas muaj feem xyuam tuaj mus kooj. Sij hawm no yawg Lis Kham Luas Xa Vas, pwm tsav hwm tsam qoob loo thiab xyoob ntoo tau muaj lus pom tias txheej xwm kev cog qos ntoo nyob rau hauv peb teb chaws Laus yav tag los pom tau tias tsoom tub qoob loo tau tig los mus muab siab rau cog qos ntoo yam uas npoj ntws dav fo. Kev khaws sau qos ntoo pom tau tias muaj txiaj ntsig lossis yog tau ntau tshaj lwm yam khoom lag luam. Ua pom tias xyoo 2024 dhau los muaj tus lej siab tuaj. Hais txog li npoo av cog muaj txog li ntawm 295 txhiab tawm hecta. Txiaj ntsig tau txais yog 7 tuj ntawm toj rau 1 hecta. Cov xeev uas muaj tub qoob loo cog qos ntoo ntau kuj muaj xeev Xais Nyab Npus Lis, xeev Xas Las Vas, Xes Koos, Cam Pas Xas, Npus Lis Kham Xais, xeev Vias Cas. Los txog niaj hnub tam sim no muaj hoo ngas poos teej hmoov qos ntoo tag nrho 22 qhov chaw. Sam sim pha lis hmoov qos ntoo muaj yuav luag 1 lab tuj toj rau ib lub xyoos, thiab kuj xav tau qos ntoo coj los mus rau hauv hoo ngas thaj tsam li ntawm 3 lab tawm tuj toj rau ib xyoos. Hais txog kev xa qos ntoo muag tawm pom tau tias xa ntau tuaj nyob rau xyoo 2024, thiab twb yeej xa tawm ntau txog li ntawm 2 lab 400 tuj. Tus nqi kev xa muag tawm tau li ntawm 440 lab dollar Xa Has Las. Uas yog nyob rau hauv rooj yog lug, kuj tseem tau mloog kev tshaj xwm txog rau tej nab nyos npais txhawb nqa kev ua qoob loo poos teej thiab kev cog qos ntoo, kev tuav tswj, kev txhim kho uas xav hab kam qos ntoo, kev hais daws teeb meem pa ncho lossis yog tej pa av nyob rau ntawm qhov chaw theej cov qos ntoo, kev tuav tswj hoo ngas peeb, kev xa qos ntoo muag tawm, thiab kev tshawb fawb txog rau tej noob qoob tseem ceeb yog teem nis kev cog qos ntoo, txhawm rau kom tuaj yeem cog tau qos ntoo los mus muag tawm rau txawv teb chaws los mus ua ib yam khoom lag luam tseem ceeb. Sij hawm no tsoom phub thees tuaj mus koom kuj tau sib sab laj sib hloov kev paub txog rau kev cog, kev khaws sau, kev poos teej, kev xa qos ntoo muag tawm, hauj lwm txhawb nqa hoo ngas hmoov qos ntoo, xab nwm kab ke uas kom tsawg qib dua nyob rau kev xa tej khoom lag luam tawm mus rau txawv teb chaws, txhawm rau ua ib txoj ncauj kev tiag taws rau kev teeb tsa hauj lwm lag luam lossis yog kev ua luam qos ntoo. Sij hawm no yawg Xwm Lwm Xais Kas Mas Xis, thawj khab nab tsim kev yooj yim rau fab kev lag luam thiab kam thauj khoom mus los qib peev txwm nrab, kuj tau muaj lus coj qhia rau ob hwm tsav kom muab siab rau lub luag hauj lwm ntawm yus, tseem ceeb yog maj tab kam hais daws nyob rau ncua sij hawm luv thiab sij hawm ntev. Hais kiag li hauj lwm teev yuav cheeb tsam kev cog qos ntoo, cheeb tsam kev tsim hoo ngas kom muaj kev tseeb meej, txhawm rau kom tsawg kev puam tsuaj uas yuav xeeb sawv, kev teev khoo xaab tus nqi khoom lag luam kom muaj qhov tseeb meej. Tseem ceeb yog yuav tsum tau tshawb fawb tus nqi khoom lag luam nyob rau hauv kiab khw, txhawm rau kom zam dhau tej kev puam tsuaj uas yuav xeeb sawv rau yus tej khoom lag luam, mus nrog nraim rau kam hloov kho lab npub kev xa khoom lag luam, txhawm rau ua kom txhua feem xyuam tuaj yeem tau txais txiaj ntsig nyob rau yav tom ntej. Laus Nyij Pooj sib koom sau npe rau tsab ntawv sib hloov pauv khoo kas kev pab los ntawm tseem fwv Nyij Pooj. Ntawv luam Vias Cas Mail sau tias phib thi sau npe rau tsab ntawv sib hloov pauv khoo kas kev pab dawb los ntawm tseem fwv Nyij Pooj, uas yog ib khoo kas txhim kho xes tas kiv sim neej, txhawm rau pab cuab yeej thiab koom cas rau kam npus lab nab lossis yog kev hloov kho tej choj nyob rau hauv peb teb chaws Laus uas raug kev puam tsuaj los ntawm txheej xwm ntuj teb hiam. Hauv tus nqi tag nrho yog 1707 lab nyees, npaum li 11 lab dollar Xa Has Las, uas yog tau tsa sawv rau hnub tim 6 lub 3 hlis 2025 no nyob rau ntawm hwm tsav txawv teb chaws. Sawv cev rau tseem fwv Laus kuj muaj yawg Phoos Xa Vas, Xim Xub Laj, lwm pwm tsav txawv teb chaws. Sawv cev rau tsoom fwv Nyij Pooj kuj muaj yawg Koizumi Tsutomu, tuam siv tus muaj vaj huam txaus ntawm teb chaws Nyij Pooj txum nyob rau teb chaws Laus nrog rau cov muaj feem xyuam koom ua pov thawj. Khoob kas hais los txhawm rau ua raws kev nqua hu xav tau ntawm tog teb chaws Laus hauv kam teeb tsa lub hom phiaj tig muab lub teb chaws tsis muaj ciam teb puab rau dej hiav txwv kom muaj kev sib txuas zws ntawm teb chaws Laus mus rau phaj phwb thiab xam koos. Hais kiag li kam hloov kho thiab txhawb nqa khun phaj ntawm tej choj kev nyob rau hauv teb chaws Laus uas puas lawm, yeej vim yog raug kev puas tsuaj los ntawm txheej xwm ntuj teb hiam. Li ntawd kev pab ntawm tsoom fwv thiab niam txiv laj mej pej xeem Nyij Pooj zaum no yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus rau kam pab tej cuab yeej uas thas xas maim los rau tsoom fwv Laus los mus txhawb siab fab khun phaj thiab pas xis tiv phaj ntawm fab hauj lwm yuav kho tej choj kev kom muaj kev yooj yim thiab muaj txiaj ntsig nrog rau tsis muaj kev puas tsuaj rau txheej xwm puas vim. Khoob kas li hais los no kuj tseem muaj feem xyuam tseem ceeb rau kam ua kom tej kev luam heev xaj tuaj yeem mus los sib cuag tau yooj yim, hais txog rau fab kev npaum li kas kev thauj khoom mus los, kev thauj khoom lag luam, kev npaum li kas ntoj ncig nrog rau tsoom teb chaws nruab ze los kuj ib yam li phaj phwb. Kev yog kam muaj feem xyuam tseem ceeb rau kev txhim kho xas tas kiv sim neej ntawm teb chaws Laus, hais kiag li pej xeem Laus cov nyob rau yav hauv sab deb nroog kom muaj lub neej kev noj haus zoo tuaj. Rooj ncauj lug loj zaum thib plaub, Nuj Phab feem hauj lwm kev ntoj ncig. Ntawv luam Vias Cas Maij tau sau paub tias rooj ncauj lug loj zaum thib plaub Nuj Phab fab hauj lwm kev ntoj ncig tau tsa sawv yam ua thas kas nyob rau hnub tim 7 lub 3 hlis xyoo 2025 dhau los no, nyob rau ntawm feem hauj lwm tshaj xov xwm txuj ci kev cai dab qhuas thiab ntoj ncig hauv tuam ceeb Vias Cas. Ua thawj rau rooj ncauj lug zaum no yog phauj Duas Cas Xuj Qhab Voos, lwm thawj Nuj Phab feem hauj lwm kev ntoj ncig. Tuaj koom zaum no muaj phauj Vias Phos Kaub Khoos Xim, thawj feem hauj lwm tshaj xov xwm txuj ci kev cai dab qhuas thiab ntoj ncig, nrog rau tsoom qhua uas raug caw tau tuaj koom ua ke. Phauj Duas Cas Xuj Qhab Voos tau nyeem zaj lus suav sau txog rau ntawm fab hauj lwm kas moos rau ntawm rooj ncauj lug loj Nuj Phab fab hauj lwm kev ntoj ncig uas nce rau feem hauj lwm tshaj xov xwm txuj ci kev cai dab qhuas thiab ntoj ncig nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas. Muaj tsoom xab mas xib tag nrho yog 15 leej, poj niam yog rau leej. Nyob rau ntawm ncua sij hawm tsib lub xyoos dhau los uas tau muaj kev hloov kho fab hauj lwm pha lab npua npab xib thiab lub luag hauj lwm ntawm Nuj Phab txhua lub ncua sij hawm kom raug raws nab thib kas moos thiab vij xa xab phob, laj npiaj kev cai lij choj ntawm tseem fwv. Suav tab txij xyoo 2019 txog rau xyoo 2024, muaj tsoom tub ntoj ncig tuaj ntoj ncig tag nrho nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas kwv yees li 5 lab tawm leej. Npaum li xav coj qhua ntoj ncig yog 290 tawm lub, tsev so 300 tawm lub, lis xoj 34 lub, apartment muaj yog 48 lub, chaw noj haus 220 tawm lub. Txhawm ua ib qho chaw ruaj khov rau ntawm fab hauj lwm kev ntoj ncig kom room qhua txawv teb chaws nyiam los ua si thiab ntoj ncig nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas. Tau qhia txog kev kawm paub fwb ob hoom rau tsoom tub coj xwm phab lab thiab es kab xoom. Muaj tag nrho yog 300 tawm leej, txhawb nqa kev nqis peev rau hauv teb chaws thiab txawv teb chaws. Ua li cas kom fab hauj lwm kev ntoj ncig no muaj kev vam meej thiab tsim tau peev nyiaj zoo los pab rau hauv teb chaws? Ua li cas kom teb chaws muaj kev vam meej thiab zoo dua qub mus lawm yav tom ntej? Tsev kawm txuj ci txhia haiv neeg koom thab tau muaj kev nkaum paj nkaum nruas tos txais hnub teeb tsa poj niam ntiaj teb puv yeeg 115 xyoos. Tas xov xwm ntawv luam ntawm teb chaws Laus tau sau paub tias tsis ntev los no, feem xab phas poj niam tsev kawm ntaub ntawv txuj ci txhia haiv neeg koom thab tau muaj phib thi nkaum paj nkaum nruas hnub teeb tsa poj niam ntiaj teb puv yeeg 115 xyoos, hnub tim 8 lub 3 hlis xyoo 1910 txog rau hnub tim 8 lub 3 hlis xyoo 2025 no, txog rau zaj lug tias muaj vaj huam sib luag, kev ruaj khov txhawm rau tsoom poj niam thiab me nyuam txhua leej, uas yog ua thawj los ntawm yawg Phas Ej Xab Vam Des Nas Mus, thawj coj kas moos tsev kawm txuj ci txhia haiv neeg koom thab thiab muaj cov uas muaj feem xyuam tuaj koom. Nyob rau phib thi zaum no phauj Phas Tis Mab Lais Xom, Mias Hwm Thoom, thawj coj feem xab hab phas poj niam tau los qhia txog tej keeb kwm hnub tim 8 tau sawv nyob rau ncua sij hawm muaj kev kub ntxhov ntawm cov niag nais thwm uas tau muaj kev nthuav txav, tab sis ua rau tsoom poj niam muaj kev kub ntxhov tseem ceeb yog tus tawm dag zog nyob rau qab tswj hwm ntawm cov niag xav dis nas thiab nais thwm tau quab yuam caij tsuj yam loj kawg, ua hauj lwm ntau xuab moos, tab sis tau nyiaj me, ua saib tsis taus, muab yuam ua dev ua npua, muaj mob txiab nkeeg los kuj tsis tau txais kev kho mob. Ntsia tej poj niam los zoo ib yam li tej khoom ua si, tsis pub kom poj niam muaj cai vaj huam sib luag li tej txiv neej. Yog li nyob rau tus txheej xwm kub ntxhov zoo li no, tsoom poj niam uas tus tawm dag zog thiaj tau thooj siab koom ntsws nyob rau thoob qab ntuj tau sib cog koom siab tiv tua txhawm rau txoj kev ncaj ncees kom muaj vaj huam sib luag ib yam li tej txiv neej. Yog li suav txij li hnub tim 8 lub 3 hlis xyoo 1910 los thiaj li muaj npoj ntws toj xub ntawm tsoom poj niam sawv nyob rau hauv lub teb chaws uas muaj cov nais thwm tsis mus ua hauj lwm thiab muaj npoj ntws pab thuab. Suav txij li ntawd los rooj ncug lug loj Xa Mas Xas Xa Koos txog rau poj niam thiaj tau tsa sawv nyob rau teb chaws Copenhagen nyob rau hauv tuam ceeb Denmark, thiaj tau txais hnub tim 8 lub 3 hlis nyob rau txhua txhua lub xyoo los ua hnub poj niam ntiaj teb. Dhau ntawd lawm phauj Mab Lais Thoos kuj tseem tau los qhia kom pom txog rau txiaj ntsig ntawm tsoom poj niam laus uas tau sib cog mob siab tiv tua yeeb ncuab tus tuaj rhuav tshem teb nphau chaw hom tshiab hom qub nrog rau tsoom txiv neej. Moos Fwm kab tseg tias yuav tsim kom tau peev nyiaj li ntawm 1000 tawm twb kij nyob rau xyoo 2029. Ntawv luam teb chaws Laus tau sau paub tias Moos Fwm xeev Vias Cas tau tso phiaj xwm kab tseg tias yuav mob siab txhim kho rau fab hauj lwm xes thaj kij sim neej txhawm rau kev koom tes kev ua lub luag hauj lwm nyob rau niaj hnub tam sim no mus kom txog rau xyoo 2029, yuav ua kom tau peev nyiaj li ntawm 1000 tawm twb kij, npaum li 6% tawm nyob rau ntawm ib lub xyoos. Rooj ncauj lug loj ntawm oo khab nab phab Moos Fwm zaum thib 8 tau tsa sawv yam ua thas kas nyob rau tsis ntev los no tias, thiab kev tuaj koom rau rooj ncauj lug zaum no muaj yawg Kham Pham Xib Thib Dam Pham, thawj pov tswj xeev Vias Cas, muaj yawg Kham Phem Cas Xub Phum, thawj pov tswj Moos Fwm, thiab tsoom kam tsav coj qib siab hauv moos hauv xeev tau tuaj koom ua ke. Yawg Kham Xom Xim Voos Daus, thawj chav hauj lwm phiaj xwm thiab kev nqis peev, tau los xab nawm txog rau ntawm phiaj xwm kev txhim kho xes thaj kij sim neej ntawm Moos Fwm 5 lub xyoos, tab txij xyoo 2025 txog rau xyoo 2029, yuav tsim kom tau peev nyiaj li ntawm 1000 tawm twb kij. Fab hauj lwm kev ua qoob ua loo cog txhia laj txhia xwm yuav ua kom tau li 6% tawm. Fab hauj lwm uv xab haj kam yuav ua kom tau li 4% tawm. Fab hauj lwm txuj ci kev caj dab qhuas thiab kev ntoj ncig yuav ua kom tau li ntawm 7% tawm. Muab tsom xam rau leej tib neeg, ib leeg twg kom tau li ntawm 19 lab kij nyob rau ntawm ib lub xyoos, npaum li 900 tawm dollar. Txog rau xyoo 2029 pom tau tias yuav muaj kev nthuav txav los ntawm niam txiv pej xeem txhua haiv neeg nyob rau ntawm Moos Fwm kwv yees li ntawm 52,600 tawm leej. Hais txog rau ntawm fab hauj lwm qoob loo thiab xyoob ntoo, yuav ua kom tau li ntawm 7,000 tawm hej taj, suav sau kom tau li ntawm 1,500 tawm tuj, tsim kom tau cov zaub mov noj li ntawm 51,000 tawm tuj, thiab kuj tuaj yeem tsim tau peev nyiaj li ntawm 100 twb tawm kij. Fab hauj lwm uv xab haj kam kom tau li ntawm 460 tawm twb kij. Fab hauj lwm txuj ci kev caj dab qhuas thiab kev ntoj ncig yuav rub kom tau tsoom tub ntoj ncig tuaj ntoj ncig nyob rau hauv Moos Fwm ib lub xyoos twg tau li ntawm 870 tawm txhiab leej, tsim kom tau peev nyiaj li ntawm 18 twb kij. Yuav mob siab sib cog txhim kho lub luag hauj lwm fab kev ntoj ncig nyob rau hauv Moos Fwm no ua kom raug raws kev cai lij choj ntawm tseem fwv mus raws nroj tsuag xyoob ntoo tham mas xaj, yuav ua kom muaj kev zoo nkauj, rub tau tsoom tub ntoj ncig tuaj ntoj ncig hauv teb chaws los yog hauv Moos Fwm no, ua li cas kom Moos Fwm tsim tau peev nyiaj zoo los txhim kho kom muaj kev zoo nkauj dua qub mus lawm yav tom ntej. Qhuas ntxhias hnub poj niam xam kum hnub tim 8 lub 3 hlis tij laug Puv Yeej 115 xyoos yam kawg siab nrho. Nyob rau xav tas vas thib 20 los yog tiam thib 20 ntawm kev txhim kho thiab kev loj hlob nthuav txav los ntawm feem ub xav kas thiab kev muaj nyiaj nplua nuj los ntawm cov nais thwm thiab xav dis nas, tsoom neeg tawm dag zog thiab tus uas raug quab yuam siv rau hauv kev ua lub luag hauj lwm kev ua neej nyob muaj kev txom nyem siab txom nyem ntsws, muaj kev tsaus ntuj nyob rau txhua txhia txoj hauv kev. Tsoom neeg tawm dag zog los ib yam li tsoom poj niam raug quab yuam siv los mus rau hauv kev ua lub luag hauj lwm, raug quab yuam ua lub luag hauj lwm hnyav tshaj tshaj thiab dhau sij hawm heev, ua rau muaj kev phom sij txog rau ntawm lub nrog cev thiab siv kev ua lub luag hauj lwm dhau ntau xuab moos heev tsis tau so. Tus nqi kev tawm dag zog los yog tus nqi ua hauj lwm ntawd los kuj tsis tau raws siab nyiam siab xav thiab kuj tseem tsis muaj kev saib xyuas thaum uas poj niam los xeeb muaj me tub me nyuam thiab los daws cev. Kev muaj mob muaj nkeeg nrog rau lwm lwm yam los tsis muaj kev saib xyuas zoo. Tshaj ntawd lawm kuj tseem raug quab yuam thiab ntaus ncaws siv lub zog nchav los mus rau lwm lwm phab ntxiv thiab. Yog li nyob rau txheej xwm qhov tseeb pom tau hais tias kev txom nyem tau dhau los mus ua ib qho uas sawv daws tau thooj siab koom ntsws, tshwj xeeb yog tsoom poj niam tau thooj siab koom ntsws los mus toj xub txeeb yuav kev muaj yeej thiab muaj txiaj ntsig. Ua ke ntawd kuj yog hais daws kev ua neej nyob ntawm tsoom neeg tawm dag zog poj niam los ntawm nqe lus hais tias ib hnub yuav tsum ua hauj lwm li 8 xuab moos. Poj niam thiab txiv neej ua hauj lwm yuav tsum tau nyiaj sib npaug ib yam. Yog li ntawd tsoom neeg tawm dag zog los yog neeg ua hauj lwm ntawm tsoom poj niam thiaj li tau koom siab koom ntsws los toj xub txhawm rau txeeb yuav txoj kev muaj yeej, kev sib txig sib luag nyob rau hauv ntau qib ua rau suav hnub muaj qhov dav zuj zus tuaj. Tshwj xeeb mas yog nyob rau hauv cov nroog loj, cov nroog uas muaj chaw ua hauj lwm ub xav kas tseem ceeb nyob rau cheeb tsam Europe thiab Amelikas, txhawm rau kev rov noog txog rau cov nais thwm kom yuav tau sib cog ua mus raws li xib xes li phaj pub rau tsoom poj niam mus nrog nraim rau kev hais daws kev ua neej nyob, thiab yuav tau muab koob meej hwj chim kom vaj huam sib luag nrog rau poj niam thiab txiv neej ua ke, los mus rau ntawm cov nais thwm los kom txo sij hawm kev ua hauj lwm kom tsawg los mus, thiab sib cog ua mus raws li nab nyub npais xab vaj dis kas lwm lwm yam txhawm rau tsoom neeg ua hauj lwm, tsoom neeg tawm dag zog ntawm poj niam kom tau txais kev so nyob rau ncua sij hawm uas xeeb muaj me nyuam thiab thaum ho raug mob los yog muaj mob, thiab los mus txog rau niam txiv zej tsoom txhua txhia leej los kom tau txais kev ncaj ncees rau ntawm kev ua lub luag hauj lwm nrog rau tsoom poj niam, thiab yuav tau txais kev los yog txais xiv los mus rau kev xaiv tsa, tso npav xaiv yuav tus uas muaj nkaj khais los mus rau ntawm kam pov tswj. Los txog rau thaum xyoo 1910, npoj ntws kev toj xub kas mab kos ntawm tsoom neeg tawm dag zog poj niam tau qhib dav zuj zus tuaj los mus rau hauv cov teb chaws thwm nib nyum thiab tawm tsam hnyav zuj zus. Nyob rau rooj ncauj lug xam kus uas muaj feem xyuam hais txog rau poj niam tau muaj nkaj khais los mus rau hauv tuam ceeb Copenhagen, yog ib lub teb chaws Denmark uas muaj poj niam yog phuv thees poj niam li ntawm 100 tawm leej tuaj hauv 17 lub teb chaws tuaj koom txog rau ntawm kev teev yuav hnub tim 8 lub 3 hlis ua hnub poj niam xam kus. Tab txij li ntawd los thiaj muaj hnub tim 8 lub 3 hlis ua hnub poj niam xam kus los txog rau niaj hnub tam sim no tig los puv yeej 115 xyoos, uas yog suav tab txij li hnub tim 8 lub 3 hlis thaum xyoo 1910 txog rau hnub tim 8 lub 3 hlis xyoo 2025 no. Suav tab txij li ntawd los poj niam thoob hauv teb chaws muaj xiv vaj huam sib luag nrog rau tej txiv neej, thiab muaj xiv vaj huam sib luag los mus rau kev teeb tsa kev xaiv tsa xaiv yuav los mus ua ib tug coj los yog kam tsa coj hauv teb chaws suab hnub muaj coob zuj zus tuaj. Los txog rau ncua sij hawm tshiab uas yog ua mus raws li kev coj pug los ntawm phav oo kas teeb tsa xab phas poj niam laus nyob rau txhua txhia qib thiab npoj ntws kev ua lub luag hauj lwm nyob rau txhua txhia cheeb tsam los kuj tau txais kev hloov kho hais txog rau kev ua neej nyob thiab kev muaj vaj huam sib luag ntawm niam txiv pej xeem laus nrog rau niam txiv zej tsoom txhua txhia haiv neeg, txhawm rau nthuav txav keeb kwm kev hlub tshua lub teb chaws, yog ib co neeg nquag plias thiab muaj laj lim tswv yim zoo los mus rau kev txhim teb kho chaw, muaj dej siab txhawm rau lub teb chaws, ua tswv cuab ntxhias tawm dag zog tawm laj lim tswv yim los mus rau kev txhim teb kho chaw txuag pov hwm txog rau yus lub teb chaws, ua rau suav hnub muaj kev vam meej zuj zus thiab. Paub hais tias sim neej no pas tawg suab kwv txhiaj ntxhuav lus rov tsuas yog muab nrog tsuag sib pib tsuav muaj qhov sib dhos, txawm rau leej twg tuaj tsis txhob nplua tawg vog. Kuv hais zam suab dab neeg no rau txhua leej thiab txhua tus, tsis hais cov nkauj muam tuaj thiab nraug nus, nco ntsoov ntsoov tias yog cev txias zam laus tag nrho muaj cuab muaj yim rov tag lawm tes me sib nrho, xyov txoj hmoov dab tsi thiaj tau ua niam nkauj hlob hmo. Npam siab li kws yuav mus tu leej tu leej rooj tsis tseeb, lub siab ntsis tuaj lub plawv mob mob, nco ntsoov ntsoov tias yog koj tsis txawj pub thiab tsis txawj coj ces leej tu leej rooj poob luag tus thawj, plam qab plhuav leej kwv leej tij tus thawj hlob ces luag yuav tawm rooj plaws nrhiav lwm leej lwm tus muab koj tso mog. Niam ntuj teb os ib tsoom me kwv tij Hmoob, sim neej no hais seev yus yeej rau nej paub hais tias pas tawg tuaj lawm suab kwv txhiaj ces muab me nrog tsuag quas suab ntsis es lus mab tuaj lawm lus suav hais tsuav sib phim es rau leej twg tuaj txhob nplua tawg, hais ze leej twg los tuaj tsis txhob chim mog. Yuav hais rau cov nkauj muam txhua nrho los txhua tus kwv tij es nco ntsoov ntsoov tias cev txias zam laus tag tes yam sib nrho, yog siab niam nkauj hlob ces rau siab ntsoov nrog nres lub cuab tsa lub yim es qhov twg coj tsis yog kav tsij cia ntuj ib tag hmo rub zog los pw los ua ib txhis es mas hais sib ntxhi txhob cia chim ho txhob coj mus hais rau neeg tsa ib nyuag qho txhob foob rau kwv tij es yog leej twg ho tsis txawj pub tsis txawj coj es lus tsawg coj tham neeg tsa ib nyuag nplua tawg coj mus foob rau kwv tij ces txhua tus txiv neej no lawv yeej muaj. Cov mloog hmov tshua sawv daws sam sim mloog rau ib lub suab kwv txhiaj niam tsev txiv tsev siab zoo tseem tsis tau tag tab sis peb lub sij hawm tau tag lawm. Li ntawd kawg no foom lus zoo rau sawv daws kom ntsib kev noj qab nyob zoo rau txoj sij hawm peb lim sib ntsib dua, rau txoj sij hawm peb lim sib ntsib dua, rau txoj sij hawm peb lim sib ntsib dua, rau txoj sij hawm peb lim sib ntsib.